Alora, m'à dito ale 3 al Stendardo. Velo qua. No me pareva pi belo su la foto del profilo. Ciao. Se no sbalio, Stallone 78? Su mi. Mi su Farfalina 90. No me pare proprio. Te mostro l'abonamento dele coriere. Vien pi avanti, no ghe vedo. No ghe vedo. Questa me la buto in alto. Xesto ndà anca ti a fare el concorso a CTV? Xe logico che su ndà. Sarè stà in 20, 30 masimo. Sì, i uovi. Gerimo in 2000 aneme. Tuti quanti dentro na coriera stipai come bestie. False speranse, insoma. Sbalio? Sentate, va là. Ma tornemo a noialtri. Parché ti vol conoserme dal vivo? No su un fià masa vecio per ti? No ti à altri amici su Facebook? Beh, me piaxe i omini maturi. Omini maturi. Ma ti xe ancora de primo pelo. Ah, ti sa ancora da baby shampoo. Ale mandorle. Mia mama qui lo m'à tolto. E qui? I xe i me disegni. Ti xe bravo a scarabociare. Grasie. Quando ti à un saco de tempo libero. Mi no su bona de fare un caso. Ti me disi de disegnare, te faso quatro striche. Beh, su disocupà da 30 ani ormai, e l'unica roba che su bon de fare xe disegnare ufici dove che un giorno me piaseria ndare a lavorare. Questo scheno che na miga. E ti lavoristu? Beh, su che serco de fare la stagion su un chioscheto. T'ài dà conferma? O te dixi lì de no a l'ultimo momento? Ricordate che se ghe ne trove una pi figa, i ghe mete un atimo a lasarte a casa. No, parché mia mama conose la parona e i gera in clase elementare insieme. Varda che no xe la prima volta che sucede. I se inventa na scusa e i te lasa a casa. E me spieghistu come che trovi schei per andare in diga tuti i sabi? Casi toi. Me portistu ti? Àstu i biglieti scontai? Vara. Ciapa qua. Speta un atimo. Questo xe un abonamento per tuta la stagion estiva. No! Le feste le fa el sabo e la domenega. Le feste, bela, se no ti sa, i le fa el sabo sera. Ah, gnanca che ti provi a farte dare tuti i schei indrio, dato che ti à firmà su tuti i spazi apositi. Mi no so, e adeso come vasto a vardare i concerti de Justin Bieber per opera dello Spirito Santo? No, i biglieti di Justin! In culo ti ghe l'à. colpa de na mia amica. La m'à dito: "Fate l'abonamento e cusì ti xe a posto per tute le feste. Bibite e sigarete incluse." Che sema che so stà. Proprio mona. Te dago na drita se ti sta bona. I xe chi serche da McDonald's, cusì ti spusarà da hamburger e ketchup. E adeso va in figa de to mare.